Mae Peter yn wirfoddolwr yn yr ardd gymunedol. Mae'n ymwneud â phethau fel torri borfa, plannu a chwynnu. Mae'n helpu iddo gyda iechyd meddwl a iselder. When I'm here, I feel like nothing else matters outside. Once I come through that gate, everything else is just forgotten, basically. Gyfanodd ei gynghorydd yn y ganolfan waith a fydde ganddo ddiddordeb mewn gwirfoddoli. A meddyliodd bod hynny'n swnio'n beth ddiddorol i'w wneud. Dyma un o'r pethau gynigwyd, a phenderfynodd y byddai'n rhoi cynnig arni, ac mae wedi dod nôl ac yn ôl yma byth ers hynny. Mae'n helpu iddo cael cyfarfod â phobl, ac mae wedi dysgu llawer o sgiliau newydd, ac mae hefyd wedi helpu i ddysgu sgiliau newydd i wirfoddolwyr eraill. Mae dysgu sut i dyfu blanhigion a chnydau a phob math o bethau eraill yn beth gwirion iddo werthfawr. I dyfu o hedyn bychan i rhywbeth y gallwch chi fwyta, a'i weld yn datblygu, mae'n gyfareddol. Os oes unrhyw un am wirfoddoli, neu os oes gan rhywun diddordeb, dewch draw i ymuno â'r criw. Mae'n gyfle i geisio cael pobl o'r ardal leol i gymryd rhan, ac mae'n rhoi rhywbeth i bawb edrych ymlaen ato, os yw'r tywydd yn caniatáu wrth gwrs. Ond hi'n bai eich bod chi fel Peter, sydd ddim yn becso os ydy'n bwrw glaw neu'n heiliog. Mae edal yma. Mae rhywbeth ynghylch yr ardd yma sydd wedi'i newid, gwell.